Thaum peb yawg Txoj Tuam Yej ces nws yog nyob rau Suav teb ces nws ua nom thiab na yom. Ces nws mus nrog Suav sib koom sab laj kev sab laj, nim no yuav tu ces dej ces av no ces mus tu ces Hmoob ces Hmoob niag maj maj yom, cov hluas na maj maj na, ces yuav raws los ua teb no ces mus ces txhais mos phua ruag ruag lawm xwb yom. Ho Suav ces Suav tias, mus li ntawd ces Suav ces nim no Hmoob yog tus tub tij os, ho Suav yog tus tub kwv na. Yog kwv tij kiag no Suav thiab Hmoob na no. Niam thiab txiv ob leeg yug, ces muab tus tij hu ua Hmoob, muab tus kwv hu ua Suav no xwb. Nws tis ob lub npe no, ib tug Hmoob ib tug Suav. Tus Suav ces nim no ces nws cia li ua Suav nws hais nws ib yam lus lawm. Ces mus sib tu ces dej ces av ces Suav nws kawm ntawv ces nws nkees mob hav fab na yom. Ces nws Suav no ces nws kawm ntawv ces nws txawj ntawv ces nws txiv muab nws ua nom kav nws txiv lub teb chaws no yom. Ho Hmoob ces cia muab ua nom ua nim no ua qoob ua loo xwb. Ces ua liaj ua teb nqa mov los yug, yug xwb, yug Suav xwb. Ces Suav ces Suav thiaj yuav cuaj tus poj niam ces Suav cov ces me nyuam ces coob luj yom. Ho Hmoob ces Hmoob yuav tib tug ces Hmoob cov tsawg no ne, Hmoob cov xya leej kwv tij xwb. Ho Suav ces cuaj tus poj niam ces ib tug no yog xya yim tus tub lauj. Ces nto txog peb plaub caug leej me nyuam ne yom. Ces thaum no ces Suav coob ces Suav yuav av ntau na. Ces Suav cov tub ces Suav qhia ntawv rau ces txawj ntawv txhua tus. Ces yog no ces yog sib txeeb av na. Ces cov ntawd nws yuav poj niam ces nws kwv tij coob nws yuav poj niam ces nws haj yam coob ne yom. Ces nws nyob lawm ces sib txeeb av lawm ces Suav pab ces puab ncej zeb mas mus txhom, ho Hmoob pab ces mus rhais mos phua xwb. Ces peb yawg Thoj Tuam Yej li ces mus nrog Suav sab laj, mus sab laj ces no txog lub plaub hlis ntuj tso hlob taws rau kom kub du lug tso peb mam mus xyuas no ces, ces no txog lub plaub hlis ntuj tso hluav taws rau ces kub tag ces Hmoob cov ces rhais mos phua ces mos phua kub hnyiab tas. Ho Suav cov ces Suav mus cog ncej zeb, Suav maj mam thov kev cog ncej zeb mus ces, ces no cov ncej zeb ces thaum ub tuaj xyuas yog xyuas lub roob tim no. Suav mus thov kev Suav cog ncej zeb rau lub roob puag tim. Ces nim no thaum no mus hlawv tas ces mus saib ces, o, tsis yog, yus mus yog puag tim no tim no ho. Tim no nej, nim no uas muaj lav maim nyob qhov twg? Nej muaj uas nim no khoom maim tsheej tab nyob qhov twg? Mus saib ces tsis muaj maim tsheej tab, tsis muaj cov mos phua lawm, cov mos phua hlawv kub hnyiab tas. Mus xyuas Suav li ces tseem nyob na, Suav cov no, ces Suav cov ces kub hnyiab tas tiam sis nws pob zeb tsis kub ne. Suav cov nim no muaj khem no cov lav maim no ces tseem nyob na. Ces yog no Suav tias peb li yeej txij puag tim no, thaum peb tuaj xyuas yeej xyuas lub roob no, peb txhos pob zeb no peb txhos lawv nej qab xwb. Ces hais tsis sib haum no, zaum no mas yuav tau sib ntaus. Ces Hmoob los sib sab laj ces Hmoob cia mus ntaus Suav ces Suav tias ntaus los ntaus, ntaus los ntaus, ces nej tsawg peb coob ntaus los ntaus no ces yawg Thoj Tuam Yej mus nrog lawv sab laj ua yuav tau sib ntaus ces yawg Thoj Tuam Yej thiaj coj peb pab Hmoob Thoj no khiav. Ces coj niam yau pab tub na, peb niam yau pab tub na, ces cia niam loj cov, cia cov niam loj cov ces muaj tus tub hu ua Lauj, muaj tus tub hu ua Vaj, muaj tus tub hu ua Muas, muaj tus tub hu ua Xyooj, muaj tus tub hu ua Tsab, Tsab ces yog xeem Khab ntag na. Vaj ces yog yeej xeem Vaj ntag, Xyooj ces yeej xeem Xyooj ntag na. Nws cov no nws ces nws nyias ua nyias xeem li ntag ne, no na. Cov no ces thaum ces tib tug niam tib tug txiv Hmoob lawm na. Ces thiaj tawg Suav teb los na, ces peb pab Hmoob Thoj no peb thiaj los ua ntej. Ces nim no peb thiaj tsis ntaus rog, peb tuag peb thiaj tsis ntaus rog ne. Ho txhua txhua xeem Hmoob no ces luag lawv qab na, Lis ces ua Hmoob Lis kiag ntag, Hawj ces mus ua Hmoob Hawj kiag na. Nim no Tsheej ces yog ua Hmoob Tsheej ces ua Hmoob Yees kiag na, Tsheej no na. Ua Hmoob Yees, Hmoob Tsheej ces Hmoob Yees no mas. Ces zaum no los ces cov no ces nim no tuag ces ntaus rog txhua txhua xeem na. Lawv tuag ces lawv ntaus rog, nws muaj kev cai ntaus rog rau qhov tias Suav, yog Thoj Tuam Yeej coj peb pab no khiav tas los lawm ces cia cov ntawd, cia cov tub tij ntawd na thaiv, ces thaiv Suav ces sib ntaus sib tua ces Suav tuaj txog ces Suav muab hle ris hle tsho. Tuag, Suav muab tua tuag ces Suav muab ris tsho hle. Ces twb khawb qhov nta faus los Suav muab hlib, ces Suav tseem muab hle ris hle tsho. Ces nim no thiaj tias yog li ntawd ces muab hlais kom ntuag, hlais kom ntuag mas muab faus ces Suav tuaj ces Suav tsis yuav ces nim no thiaj tuag ces coj mus txog tom qhov ntxa thiaj tias, nim no Suav hu yam no los hais tias ntuag lawm, Suav hu yam no hais tias ntuag lawm no ces thiaj pheej muab riam hom hom nws cov ris tsho na, tus tuag na yom. Ces nyob caj qhov los Suav tsho los na, ces los Suav tus tsho los ces thiaj los nyob rau tsev khuav tshav hlau. Tsev khuav tshav hlau ces tag nrho Hmoob, Hmoob li Hmoob dab tsi ces los nyob rau tsev khuav tag nrho na. Tsev khuav tshav hlau Xam Tawb, puv tim Xam Tawb tid na. Ces los nyob rau tsev khuav, ces los nyob rau nws tsev khuav ntawd ces mam li sib coj mus nrhiav teb ua noj ua haus ces peb pab Hmoob Thoj ces thaum peb Hmoob Lees hnub yom, ces cov uas txom nyem ces thiaj li nyob, thiaj nyob rau tsev khuav ces thiaj li tawg nyob rau sab av Nplog no. Cov muaj zog muaj zog ces khiav dhau plaws los ces dhau plaws rau puv tim Thaib. Ces peb cov Hmoob Thoj no mas tam sim no mas cov Hmoob Thoj Hmoob Lees tim Thaib ces coob tshaj plaws ces peb tsev neeg no na, peb tsev Hmoob Thoj no. Nej mus txog tim Thaib ces nej noog tias cov Hmoob Lees ntsus sub na, cov Hmoob Lees ntsus sub ces yog peb cov no ntag na. Dua li tej mas yog luag ua neeb thib sub, luag ua neeb sau sub ne yom. Ces los rau teb chaws tom no ces cov txiv yawg mam li nim no yuav niam loj niam yau ces pab Hmoob Yaj ntawd ces niam loj tub tiam sis nws tseem yog ua Hmoob Ntsuab ces nws ntsus sub ib yam peb pab no thiab. Peb pab no Txias lawm xwb ne. Peb thiaj li tam sim no lawv thiaj tis peb npe hu ua Thoj Lees Txias. Thoj Lees Txias no ces ua ntej ces thaum los Suav tuam tshoj los ces nws yog Hmoob Lees xwb na, hnav taug ntev xwb, los ces thiaj los hais lus Hmoob Dawb lawm xwb. Los rau tsev khuav ces tawm tsev khuav ces nim no nej cov hluas nej mus txog tshav hlau na, mus txog puv tim Nplog hu ua Mees Npos no na, Mees Npos Leb. Mus txog rau Mees Npos no ces tsev khuav thaum cov laus los nyob rau tshav hlau, tsev khuav yog nyob rau tshav hlau. Ces tom qab no ces cov tsev khuav no na, ces muaj ib qho ces thaum mas lawv los tuam pheeb suab nyob Vov Nplooj Tsawb xwb yom, tiam sis ntev toj ntev ces nws cia li ciaj ua pob zeb na qhov no na. Ces cov phab ntsa no ces thaum cov laus ces txiav cav los thaiv, txiav cav thaiv ces no ces cia li kawj ua pob zeb na. Ces tseem muaj ib lub tsev ces yog tsev pob zeb, ces lub tsev pob zeb no ces cov neeg khuav los Suav teb los nyob. Lub tsev pob zeb ntawd tseem nyob, nyob. Mus yeej pom tias. Ces ntawd yog tsev khuav na, tsev khuav ces nyob tshav hlau na, peb txhua xeem Hmoob ces noog nim no Hmoob Lis, Hmoob Lauj, Hmoob Yaj, Hmoob Ham, Hmoob Kwm, Hmoob dab tsi los puav leej los rau tsev khuav no mas tawm los lawm xwb. Peb Hmoob chiv txoob huam yuaj ces los Suav teb los. Peb Hmoob ces nyob Suav teb ces tseem tshuav ib co yom. Cov ib yam li yuav kiag Suav ntxhais kiag na yom, yuav Suav ntxhais lawm ces cov ntawd ces Suav tsis tua. Cov Hmoob yuav Hmoob ces cov ntawd ces Suav raws tua, khiav li ne. Ces tam sim no ces peb cov Hmoob nyob Suav teb ces tseem coob, Hmoob txhua txhua xeem tseem muaj na. Nyob Suav teb na, peb cov Hmoob Thoj Hmoob Lees Txias no, ntsus sub no tseem tshuav ib pab nyob Suav teb thiab. Cov no yog cov yuav ntxhais Suav, Suav hlub ces nws poj niam yog Suav ntxhais na yom, ces Suav tsis tua niag txiv no ces nws ho tuaj Suav toj raws Hmoob tua thiab, nws thiaj tias Hmoob tua Hmoob. Los rau teb chaws tom no ces los nyob nyob ces thaum nim no yawg Faiv Ntaj thiab Pham Nyas Npis lawv sib ntxeev siab ua rog sib txeeb nom, lawv ua rog sib tua ntawd ces nim no rov qab sib tua ib nplua no ces Hmoob thiaj rov qab tua Hmoob, Nplog tua Nplog, Hmoob tua Hmoob. Tus twg tua tuag coob ces muab tus twg ua nom. Ces cov tua tuag coob no ces nws laib ua nom, tab sis mas nws ua ib ntus ces luag los tsob caub ces nws yeej tuag nws lawm thiab. Cov ua nom ua nom tua neeg tuag no ces tuag tag tsis muaj. Peb Hmoob mas nco ntsoov yus mus ua tub rog mas txhob tua neeg, txhob tub thiab. Tab sis yog cov pem nws tua deb deb tua yuam kev mus rau ces kav liam, tab sis ze koj tua kuv, kuv tua koj tsis tua li. Yus tua ces lwm hnub ces lawv los tsob caub ne, lawv los cab yus mus hais plaub ces yus yeej tuag yus tsis laib ua nom noj ne, ces cia Nplog noj, cia Nplog ua nom Nplog noj ne. Nplog ntse na, Nplog tsis tua neeg na. Nplog lam tua saum ntuj khuj xwb, Hmoob ces Hmoob tsis ntseeg neeg tua ces cov Hmoob ces nim no thiaj poob nom tag ne, tsis muaj Hmoob ne. Koj saib tam sim no lawv pab kaj ne yog Hmoob na, cov Hmoob uas nyob hauv nim no hauv lawv thab npas no na yog 160 leej na, nyuam qhuav muaj peb tug Hmoob ne. Nplog twb pub thawj, Nplog coob 160 leej no na, es Hmoob peb tug Hmoob nyob lawv thab npas na. Cov tshiab tam sim no lawv xaiv teeb tsa tam sim no na, ces Hmoob twb yuav poob nom lawm. Tshuav tsawg kawg nkaus lawm. Ces peb Hmoob txoj kev cai peb Hmoob coj ces muab coj ti lawm, ces no Hmoob poob nom zuj zus. Tshuav cov txawm ua cob moos, ua cob kheem, coob muaj coob ces nyob rau peb kheem Xeev Khuam no thiab peb moos Noom Hem no thiaj tseem muaj cov nom Hmoob coob xwb na. Dhau no pem Phaj Nwm mus rau Loos Pab Npas no mus rau Npos Kaub, mus rau Luam Naj Thas, rau Xam Nwm, rau yav nram qab teb na no Hmoob tsis muaj li. Nplog ua nom tas huv xwb, hauv kheem na. Txhua lub kheem ces Nplog tas huv. Ces peb Hmoob ces tseem muaj Hmoob ua nom ces yog peb kheem Xeev Khuam no thiab peb moos Noom Hem no xwb ne. Tham li no rau koj, kom nej cov hluas nej tuav tau tias peb Hmoob txoj kev cai peb los mus yog thaum peb ua tsov ua rog, cov laus ua tsov ua rog los mus no xav yom. Nws ces yog mus li ntawd na.